ерекше мерекелердің бірі. Оралхан Бөкей атындағы номер 44-ші рецей жұмы барлық ұстаздар қауымын шын жүректен құттықтайды. Ардақты да құрметті ұстаздар, сіздерді келе жатқан ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Сіздерге шынайы ризашылық білдіре отырып, отбасыңыздарға амандық, дендеріңізге саулық, мыңда бір рахмет. Құрметті ұстаздар, мен сіздерді келе жатқан төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Ұстаз білімге, мәдениет пен әдебиетке жетелейтін бірден бір тұлға. Ұрпақ тәрбиесінде мұғалімнің таланты, біліктілігі мен жауапкершілігі және адами қасиеттері өте маңызды рөл ойнайды. Себебі ол шәкірті үшін айна сияқты. Ұстазы жақсының шәкірті үздік. Бұл айнымас аксиома. Бала білімді өз бетінше кітаптан оқып та үйрене алады, ал бірақ тәрбиені өз бетінше ала алмайды. Өнеге мен үлгі, құрмет сияқты ізгі қасиеттер ата-анада қан арқылдарса ұстаздан тәлім арқылы жұғады. Ұстаз ол дос. Ол шәкірттеріне тек жақсылық ойлап, қиындықты қымсынбай көмек көрсетеді. Жанын салып, жақсылық жасайды. Ұстаз ол жолдас. Ол әрқашанда шәкірттермен бірге көпшілікпен араласып жүреді, қатар құрбысындай қаттарлас өмір сүреді. Ұстаз ол әке, шәкірттеріне алаламай қамқорлық жасайды. Ұстаз ол ана, шәкірттің туған анасындай баурап, өмір өрнектерін, қиындықтар мен қызықтарын сезіндіріп баурудан жалықпайды. Айта берсек ұстазға тіл жетпеген. Ардақты ұстаз, қадірлісің баршаның, сөкпеңізші боратты деп қаршамын, амансыз ба? Қабырғаға қамалып, демалыстан демін бітіп шаршадым. Ата-ананың үйде ойын ашытқан, мен сияқты көп шығар бұласыққан. Болмай деген қолмен ұстап көргендей, қанша білім берсеңізде қашықтан. Алғыстан көп ұшырайсың сынғада, шын түсініп беріп жатыр кім баға. Беделімді көтерудің орнына жүгіртеді жедел анда мұнда да. Ай кезде де алда жүріп бір қадам, қызметімді бір күнім жоқ болдаған. Ортасында мұғалімдер болмаса, опырылып құлайтынды бұл ғалам. Іштен мөлдір бұлағыңды құрметсе, түскен бұл бір сынағыңды құрметсе. Ол қызыңның бар мінезін көтеріп, білім берген мұғалімді құрметсе. Ұстаз болу жүректің батырлығы. Ұстаз болу сезімнің ағындығы. Ұстаз болу мінездің күн шуағы. Азбай туған адамның алтындығы.